Vaihawmte bung 4. Deborah leh Barak. Ehud sih nungin Israel suanten Toupa mitmuhin thil gilou a hih nawn uh. Huchiin Hazor a vaihawmpa huai Kanan gam kumpipa Jabin kiangah Toupan a khawng ta hi. Huai mi sepaih heutu pen bel Sisera ahi a, Gentailte gam Haroset ah a teng hi. Israel suanten Toupa a sam uh. Huai miin kangtalai 900 tak a nei a, kum 20 sung Israel suante nakpi takin a nuaisiah hi. Huailaiin Lapidoh zi zawlnei Deborah in Israelte tungah a vai a hawm hi. Ephraim tanggama Ramah leh Bethel kho kikala tum sing nuaiah Deborah a teng hi. Israel suante a kiangah a vai uh a hawmsak dingin a hong hoh zel uhi. Kades Naphtali gam apan Abinoam tapa Barak a thukhak a, a kiangah, Toupan Israelte Pathianin, Tabor tang kiangah hoh tou inla, Naphtali suante leh Zebulun suante mi 10000 pi in, huchiin Kishon lui ah Jabin sepaih heutu Sisera, a kangtalaite leh a mipite toh ka hon sawl ding, amah nang ka hon pe ding, chiin thu a hon pia ahi kei maw, a chi hi. Barak in a kiangah, Hon tonpih lechin ka hoh ding, non tonpih kei leh ka hoh kei ding, a chi hi. Aman, Kon tonpih tham ding, himahleh na hohna ah min hoih loh lou ding na hi. Toupan Sisera numei kiangah a khawng ding hi, a chi hi. Huchiin Deborah a thou a, Barak toh Kades ah a hoh ta uhi. Barak in Zebulunte leh Naphtalite Kades ah a thukhak khawm a, mi 10000 amah toh a hoh tou ua, Deborah leng a kiang uah a hoh tou sam hi. Ken mi Heber bel Mosi puzon Hobab suante laka pan ana om tuam a, Kades kiang a Zanaim gam a tosaw sing mun ah a puanin a va kai hi. Abinoam tapa Barak bel Tabor tang ah a hoh tou chih Sisera a hilh uhi. Huchiin Sisera in a kangtalai tengteng, sik kangtalai 900 leh a heutute, Gentailte gam Haroset apan Kishon lui ah a kaikhawm hi. Huchiin Deborah in Barak kiangah, Khai le, tuin Toupan Sisera hon piak ni ahi, na makaipa Toupa ahi kei a hia, a chi hi. Huchiin Barak Tabor tang apan a paisuk a, mi 10000 in a zuisuk uhi. Toupan Sisera leh a kangtalai tengteng leh a sepaih tengteng namsau in Barak ma ah a hihbuai gawp a, a kangtalai apan Sisera a kumkhia a, a khe in a taimang hi. Barak in bel a kangtalaite leh a sepaihte Gentailte gam Haroset pha in a delh hi. Huchiin Sisera sepaih tengteng namsau in a that vek a, khat lel leng a hinghawi kei uhi. Sisera bel Ken mi Heber zi Jael puanin ah a khe in a tailut hi. Hazor kumpipa Jabin leh Ken mi Heber inkuante kikal ah lemna a om hi. Jael bel Sisera dawn dingin a hong pawt a, a kiangah, Pu, hong lut in, ka kiangah hong lut in, lau ken, a chi hi. Huchiin puanin sungah a kiangah a lut ta a, aman puanin a khuh hi. A kiangah, Hehpihin tui tawmchik hon pe dih ve, ka dang a tak mahmah hi, a chi hi. Aman bawngnawi thawl a hong a, a dawnsak a, a khunkhum nawn hi. A kiangah, Puanin kongpi ah ding inla, huchiin hiai ah mi a om hia, chiin hon dot uleh, Omlou, na chi zel in, a chi hi. Heber zi Jael in puanin khet kilhna a la a, sek a tawi a, awlchikin a khe a suan phei a, khet kilhna in a hai zek a, a khen paisuak a, lei toh a kilh belh hi. Bah in a ihmut a lim mahmah ngal a, huchiin a si ta hi. Ngaiin, Barak in Sisera a hon delh a, amah tuak dingin Jael a va pawt a, a kiangah, Hong pai in, na mi zon ka hon ensak ding, a chi hi. Huchiin a kiangah a va hoh a, ngaiin, Sisera ana si ta mai a, a hai zek a puanin khet kilhna ana tal hi. Huchiin Pathianin huai niin Israel suante maah Kanan gam kumpipa Jabin a nuaisiah hi. Kanan kumpipa Jabin a nuaisiah masiah uh, Kanan kumpipa Jabin tungah Israel suante a hat semsem uhi.